Eşref Bey, tanıklık yapacağınızı söylemiştiniz ama son anda konuşmaktan vazgeçtiniz. Neden? Öyle icap etti. Öyle icap etti demek. Aslında ne icap ederdi ben size söyleyeyim mi? TT Holding'in insanların sağlığıyla oynamaması icap ederdi. Bir cana mal oldu. Bunun telafisi mümkün mü? Değil. Ama onlar insanları parayla susturmaya çalıştılar. Cezadan kurtulmak için her şeyi deniyor adam. Kazanmamıza şu kadar kalmıştı. Çok yaklaşmıştık. Ama bu durumda dosya kapanabilir. Tereyağından kıl çeker gibi kurtulacaklar. Çünkü bizim tanığımız konuşmaktan vazgeçti. Gözünüzü seveyim. Beni bu işe karıştırmayın. Eşref Bey, bu davada fabrikanın eski ürünlere yeni etiketler bastığını bilen bir tek sizsiniz. Eğer tanıklık yapmazsanız kaybederiz bu davayı. Baba yeni televizyonumuz ne zaman gelecek? Şşt oğlum. Peki. Ben sizi daha fazla meşgul etmeyeyim. Geçireyim sizi. Biliyor musun? O ailenin de seninki gibi bir oğlu vardı. Şöyle koy. Hale, ne oldu kızım sana? Nasıl ulaştın Doğan Yener'in tanığına? Kim verdi sana bu bilgiyi? Halecem, ne söyledin hakkında hiçbir fikrim yok. Yani nedir bu tanık meselesi? Bir tanığımız vardı. Ha, Senin davayı kaybetmene sebep olacak kadar güçlü bir tanıktı. Hı. Ama nedense son anda konuşmaktan vazgeçti. aa. Bak bu sizin için gerçekten çok kötü olmuş ha. Kötü olmuş. Ya ama olayı bana nasıl bağladın ben onu anlamadım şimdi. Ya ben bir şey yapmadım çünkü. Yalan söylüyorsun. Hale, o nasıl söz? Ay Tahsin niye yalan söylesin sana kızım? Senin yüzünden işten istifa etmek zorunda kaldım bugün. Sırf senin üvey kızınım diye herkes benim yaptığımı düşündü. Sana o adamın yanında çalışma derken işte bak ben bunu kastediyordum. Ama sırf beni üzmek için sen ne yaptın? Ne oldu sonuçta? Ha? Ok sana döndü. Değil mi? Ayrıca ben neden bir tanığı susturmaya çalışayım ya? Ya ben de şirketimde susuz. Sen basın toplantısını izlemedin mi sen? İzledim. Ha. Herkes gibi ben de suçunun üstünü örtmek için para verdiğini düşünüyorum. Çünkü sen busun işte. Yaparsın, edersin. Ondan sonra da böyle üstünü örtersin işte. Hale. Yeter artık ama. Gerçekten benim burama kadar geldi. Kızım sana ne oluyor ben gerçekten anlamıyorum. Nedir senin bu bize karşı olan kinin, nefretin? Ya Tahsin sana kol kanat germekten başka, seni korumaktan başka ne yaptı? Size afiyet olsun. Kahretsin. Kahretsin.
Sen nereden girdin bizim hayatımıza ya? Sen nereden girdin? Nereden girdin? Mahvedeceğim seni. Seni mahvedeceğim. Yaptıklarının bedelini ödeyeceksin. Vallahi ben dayanamayacağım. Dolmadan vuruyorum. Hoş. Oo, kuşum gel, sofra hazır. Gel bakalım, gel hoş geldin, gel otur. Akşam yemeğimiz bu mu? Babam böyle istedi. Akşam yemeği için uğraşma dedi. Senin kartın da yanımdaydı. Canın istediklerini aldım. İyi yapmışsın. Tabii canım iyi yaptık. Ben kızlarımı yoracak bir adam mıyım ya? Yorar mıyım ben kızlarımı? Öyle bir adam mıyım? Hadi. Kızım bakma öyle, hadi oturuver. Yabancı bir kaldın öyle. Yemekten sonra da büyük sürpriz. Çilekli çikolatalı dondurma. En sevdiğinden. Ben çilekli dondurma sevmem. Allah Allah. Ben öyle hatırlıyorum. Banu, kızım niye söylemiyorsun ablanın çilekli çikolatalı sevmediğini? Sormadın ki baba. Ablam için aldığını bilsem söylemem mi? Neyse ne boş ver. Ne yaptın? İş baktın mı kendine? Baktım tabii. Bir iki yer dolaştım falan. Bir piyasa yaptık. Şimdi belli bir yaştan sonra tabii hemen iş güç sahibi olamıyorsun. Daha zor oluyor yani. Ama pek yakında halledeceğim inşallah. Bir mesleği de olmayınca insanın zor oluyor tabii. Bir gün orada, bir gün burada. Ha bir de senin bakkal dükkanı batırmışlığın vardı değil mi? Vardı. Yazık. Annem borçlarını ödeyene kadar canı çıkmıştı kadının. Şimdi Bahar'cığım. Hı. O kadar haklısın ki. Size de, rahmetli annenize de çok haksızlık ettim ben. İnan veya inanma, her Allah'ın günü vicdan azabı çekiyor. Bilmezsin. Her hafta mezarlığa gidiyorum. Annenin başucuna çiçek bırakıyorum. Yapma öyle bak. Konuşuyorum onunla. Af diliyorum. Duyuyorum, bilmiyorum. Mekanı cennet olsun. Şu an rahmet istedi biliyor musunuz? Bahar'cığım. Bahar. Üzülme baba. Bakma sen onun öyle esip gürlediğine. Kimseye kin tutmaz o. Yakında sana da yumuşar bak. Doğrudur. Benim esmer balım. Üzülme sen. Ama o kadar haklı ki biliyor musun? Onun sözleri böyle hançer gibi kalbime saplansa da ona kızamıyorum. Haklı çünkü. Yapacak bir şey yok. Oldu. Dayıcığım, bunu gerçekten bana annem mi gönderdi? Evet. Dedim ya annem postayla göndermiş diye sana. Canım annem benim.
Hadi yat bakalım artık. Yarın okulum var, tamam mı? Dayıcığım, annemin gönderdiği notu tekrar okur musun? Okurum tabii. Seni çok özledim tatlım. En kısa zamanda görüşeceğiz. Seni çok seviyorum. Annen. Ben de annemi çok seviyorum. Hadi iyi geceler. Sen şu bebeğini de al. Dayıcığım, Ne oldu yine söyle. ben bu gece dünyanın en güzel rüyalarını göreceğim. Tamam. Sabah anlatırsın, tamam mı? Tamam. Hadi iyi geceler. İyi geceler. Girin. Doğan Bey. Gel Fırat. Adliyeden geliyorum. Bir davayı daha kazandığımı bildirmekten gurur duyarım. Kazandığımızı diyecektin sanırım. Tek değilsin. Yeni Ertan hukuk adına çalışıyorsun, değil mi? Elbette. Ağız alışkanlığı olmuş, kusura bakmayın. O zaman bir güzel haber de benden sana. Taymanların davasına bir tanık daha bulduk. Birazdan görüşmeye gideceğim onunla. Ya, öyle mi? Harika bir haber bu. Değil mi? Kolay gelsin size. Ben de işin başına döneyim artık. Dön Fırat'cığım.
Şah ve mat. Alo. Doğan Yener'le konuştum şimdi. Yeni bir tanık var elinde. İsmini bilmiyorum ama birazdan adamla buluşmaya gidecek. Tanığın fotoğrafını çekebilirim. Irmak'cığım benim Gül Hanım'ın kafeteryasında bir görüşmem var. Bir saate dönmüş olurum. Tamam Doğan Bey. Çıktı mı Doğan Bey? Evet. Ya kaçırdın mı? Gül Hanım'ın kafesine gitti. Bir görüşmesi varmış. Bir saate gelirim dedi. Öyle mi? Tamam. Ben bir yemeğe çıkayım o zaman. Geçerken uğrarım belki. Afiyet olsun. Doğancığım, nasılsın? Nasıl gidiyor işler? İyi diyelim iyi olsun Mehmet. Arada böyle pürüzler çıkıyor işte. Bu arada seni de buraya kadar yordum kusura bakma. Ya fena mı oldu işte canım? Hem bu bahaneyle görüşmüş olduk. Doğru. Uzun zaman oldu. Sen nasılsın? İyiyim, iyi diyelim. Bazı problemler var işlerle ilgili. Onları da çözersek daha güzel olacak. Umarım. En son inşaat işiyle elimizde misiniz? Hayırdır Fırat? Fotoğrafçılığa mı başladın? Yok Tülin Hanım ben... Tahsin Tayman için bilgi topluyordun değil mi? Doğan söylediğinde ihtimal vermedim biliyor musun? Yanlış anlaşılma olabileceğini söyledim. Ama yanılmışım. Doğan Bey, çok özür dilerim ben. Paraya ihtiyacım vardı. Mecburdum. Senin nedenlerinle hiç ilgilenmiyorum Fırat. Sebebi ne olursa olsun ihaneti affetmem mümkün değil. Ve emin ol, bir daha avukatlık yapamaman için elimden geleni yapacağım. Biliyorum hepiniz hayal kırıklığına uğradınız. En çok da Tülin'le ben. Ama Fırat yaptığı bu eylemle zaten bizden biri olmadığını kanıtladı. Çünkü Yenertan hukuk ailesi birbirinin arkasını kollar. Sırtından bıçaklamaz. Doğan Bey, bu yeni bilgi ışığında hale ne olacak? Doğan Bey sizi çıkmadan yakaladım. Bir sorun mu var Ege? Hale yapmadı. Bilgiyi sızdıran o değildi. Sizler gibi iş arkadaşlarına sahip olduğum için gurur duyuyorum. Hadi bakalım. Şimdi herkes işinin başına. Dönmene sevindim. Gerçekten mi? Peki, söylemedim farz et. Yok bozulma. Gerçekten soruyorum. Aklınızın ucundan hiç geçmedi mi bir rakibimizi eledik diye? Vallahi yalan yok. Hatta bir ara ne kadar güzel kurtulduk bundan dedim. Ama lehime tanıklık yaptın. Neden? Adalet duygusundan olabilir mi acaba? Daha çok Doğan Bey'in gözüne girme isteği diyelim Mert'ciğim. Ben niye böyle körü körüne inanıyorum insanlara?
Kaç senelik avukatım, türlü çeşit insan gördüm üstelik. Çünkü iyisin. İnsanlara karşı hala umudun var. Bu da seni kandırılmaya açık yapıyor. Kaza olduğunda da... Kaza olduğunda ne? Bunları kaç kere konuştuk. Bilirkişi raporlarını sen de gördün. Hala aksini mi iddia ediyorsun? O raporlarda olmayan şey benim içimdeki şüphe. Tülin. Doğan lütfen. Bunları kaç kere konuştuk. Tekrar aynı konuları konuşmayalım. Biz bu yüzden ayrılmadık mı seninle? Sen ayrıldın Tülin. Biz deyince ortak kararımızmış gibi olmuyor. Evet, ayrılmak benim kararımdı. Bitip tükenmek bilmeyen inadınla, sorgulamalarınla beni yordun. Yaramın kabuk bağlamasına izin vermedin. Her gün yeniden verdim toprağa evladımı. O kadar çok yoruldum ki. Senden ayrılmaktan başka çare bırakmadın bana. Ben buyum Tülin. Görünenin ardında başka bir şey olduğunu sezersem peşini bırakmam. Ve adım gibi eminim ki kızımızın ölümü kaza değil. Merhaba. Ben hatırladım seni. Sen Mert'in arkadaşısın. Evet, Mert'in arkadaşı Bahar ben. O gece tanışmaya fırsatımız olmamıştı. Ceyhun. Ben de Mert'in abisiyim. Ama Mert daha gelmedi. İstersen içeri... Yok, ben onun için gelmedim. Burası Mert'in evi çıkınca şaşırdım biraz, kusura bakmayın. Yani? Ben Kahraman Emlak'tan geliyorum. Evinizi ipotek ettirmek istiyormuşsunuz galiba, o yüzden banka yönlendirdi beni. Evin fotoğraflarını çekecektim. Sen... Sen avukat değil misin? Emlakçılık da mı yapıyorsun? Evet, staj bitene kadar mecbur. Tamam. Lütfen buyur. Bu işe de mi emlakçılar bakıyor ya? Çalıştığım emlak şirketi ayrıca ekspertiz hizmeti de veren kurumsal bir yer. Evin fiyatını belirlemek için Kahraman Bey bankanızla görüşecek. Ben sadece fotoğrafları çekeceğim. Ulan İstanbul'da kaç tane emlakçı var? Bize gele gele Mert'in arkadaşı denk geliyor. 13.000 falan. Nasıl? İstanbul'daki emlakçıları sormuyor muydunuz? 13.000 civarıymış. Selam. Neredesin kızım sen? İşteydim anneciğim. Aa, yeni iş mi buldun? Yo, eski işime geri alındım ben. Benim bir tayman olmadığımı anladılar artık. Halecim, sana ne diyeceğimi gerçekten bilmiyorum. Nurhan şu bizim kıza söyle de bir bardak daha getiriversin. Ay, tamam Tahsin'cim, yeter artık. Fotoğraf çekileceğiz şimdi. Ah, benim bir tanem. Ah prensesim, ne kadar güzel olmuşsun. Teşekkür ederim. Yok yok, giyme. Onsuz bir fotoğraf çekelim, ondan sonra onunla da çekeriz. Tamam. Hadi gel. Buyurun buyurun. Geç bakalım hayatım. Tahsin'cim hadi hayatım, gel sen de. Ya burada mı çekineceğiz ya? Evet. Yukarı verandaya gidelim, orada gölgede çekerim oradan. Ay Tahsin'cim, evet. Yukarıda da çekeriz sonra. Nasıl duracağız? Böyle. Buyurun.
Haleciğim o ne surat? Biraz güler misin lütfen? Hadi bir tanem. Hah. Anne bu fotoğrafı niye buraya astın? Hep gözümüzün önünde olsun diye. Benim biricik kızımın liseden mezun olduğu gün. Ay ne kadar güzel bir gündü. Ne kadar güzel bir gün müydü? Evet. Ailemizin en mutlu günlerinden biriydi. O yüzden çok seviyorum ben bu fotoğrafı. Ben hiç sevmiyorum. Hatta nefret ediyorum anne. Lütfen kaldıralım mı? Ay Haleciğim saçmalama. Ama ben senin derdinin ne olduğunu anladım. Neymiş benim derdim? Sen bu fotoğrafta güzel çıkmadığını düşünüyorsun. Hatırlıyorum o zaman da aynı şeyi söylemiştin. Ama bebeğim ben annen olarak söylüyorum. Muhteşem görünüyorsun baksana. Ay delireceğim galiba. Anne bak beni şu kadarcık seviyorsan o fotoğrafı oradan kaldırırsın. Rica ediyorum. Haleciğim ama ne kadar uzattın sen bu meseleyi. Yani altı üstü bir fotoğraf. Elbette seni seviyorum ama bu fotoğrafı bu duvara astım ve burada kalacak. Kapris yapma artık. Kapris. Kapris mi yapıyorum ben şu anda? Anne sen ne kadar körsün ya. Ne kadar körsün ya. Ya o fotoğrafı oradan indirirsin ya da ben indireceğim. Hayır efendim. Bana böyle saygısızlık edip istediğini yapmamı bekleme lütfen benden. Bu fotoğrafta sonsuza dek bu duvarda kalacak. Bitti. Öyle mi? Tamam. O fotoğrafta sonsuza dek o duvarda kalsın o zaman. Hale? Hale ne yapıyorsun? Hale nereye gidiyorsun? Hale saçmalama. Gel konuşalım. Kızım cevap versene. Nereye gidiyorsun? Ya Hale... Haleciğim lütfen gel konuşalım. Böyle şeyler yapma. Hayır Hale bak konuşalım lütfen ne olur. Ya yeter. Haleciğim bak lütfen. Bırak. Hale. Hale. Hale lütfen. Hale hayır. Hayır. Hiçbir yere gidemezsin bırakmam. Anne çekilir misin önümden gitmek Hayır. istiyorum. Hale lütfen. Lütfen bak ne olur konuşalım. Ya neden böyle bir şey yapıyorsun gerçekten anlamıyorum. Altı üstü bir tane fotoğraf. Ya bir bardak suda fırtına koparmak gibi bir şey seninki. Ya bak burası senin evin ve hiçbir yere gidemezsin. Hayır anne bu ev benim evim değil ve ben burada kalmayacağım. Ben artık o eski kız çocuğu değilim. Artık bitti. Ben kendi hayatımı kurmaya gidiyorum. Çekilir misin önümden? Bahar. Şimdi şöyle bir durum var. Mert bu durumları bilmiyor. Yani söylemezsen sevinirim çünkü biz bu durumu annemle aramızda çözmek istiyoruz. Tamam söylemem. O zaman haberleşiriz. Tamamdır. İyi akşamlar. İyi akşamlar. Bahar? Senin ne işin var burada? Doğan Bey'in dikkatine. Neymiş bu ya?
Doğan Bey merhaba. Hukuk büronuza staja başlamış avukat adaylarıyla ilgili bir videoyu paylaşmak istedim. İlginizi çekeceğini düşünüyorum. Şimdi bittik biz.